ғана тоқтаусыз тіршіліктің бір сәт езу тартқызып, жаныңды шуаққа бөлеген шақтары көңіл жазирасын гүлдендіреді. Жан дүниеңді ғана емес, айналаңды түрлендіреді. Осылай күн көшеді, ай өтеді, жыл озады. Бұл әлем жақсылық, ізгілік, мейірім, адалдық секілді қасиеттермен ғана көркем. Рахмет әлемдегі ең жылы сөз. Бес әріптен ғана құралған сол қуатты сөзден бес күндік жалғандағы ананың мейіріндей ақ, әкенің пейіліндей дархан көңілді сезінеміз. Алғыс жан мейірі. Мұзарт шыңға жеткендей, мұхитты кешіп өткендей, сәтті қуаныш кеудеңе орнай қалады. Әлем сол қуанышпен көркем, әдемі. Жарық күнге, қараңғы түнге, зулаған жылға, тоқтаусыз тіршілікте күн кешкен қауымға, ағайын, жақын, бауырға, әр адамға, тіпті ғаламға алғыс, заманға алғыс.